Dzięki zaangażowaniu mieszkanki osiedla Ogrody Angeliki Romanko i wsparciu starosty kołobrzeskiego udało się pozyskać sponsora, który tym razem ufundował dla filii biblioteki na ogrodach sztalugi malarskie. Kolejna fajna inicjatywa społeczna. Mieszkanka naszego miasta, osiedla Ogrody, Angelika Romanko, parę tygodni temu zwróciła się do mnie z prośbą, aby uzupełnić tutaj wyposażenie biblioteki miejskiej. Przypomnę, że wcześniej z jej inicjatywy również udało się tutaj pozyskać sponsora na zakup stołu do tenisa stołowego, do tak zwanego ping-ponga. Dzisiaj mamy kolejny prezent dla tej instytucji. Są to 5 sztaluk, do tego jeszcze Angelika zdobyła 5 bardzo fajnych książek, które wzbogacą zasoby tej biblioteki. Jest to inicjatywa społeczna, znalazł się sponsor, który to zakupił, a to wszystko wynikło z tego faktu, że Angelika, która tutaj mieszka, kontaktuje się często tutaj z kierownictwem biblioteki, dopytując, czy coś jeszcze jest potrzebne, czy coś można uzupełnić. Później poszukujemy w tym zakresie sponsora, taki sponsor się znajduje. Filia Biblioteki Miejskiej na Ogrodach otworzyła swoje drzwi pod koniec stycznia i już od pierwszych dni tętni życiem i cieszy się dużym zainteresowaniem wśród starszych, jak i młodszych. Zapotrzebowanie na sztalugi malarskie zgłosiły dzieci. Z dziećmi rozmawiałam i właśnie dzieci chciały sztalugi, bo nie mają na czym. Rysują na stołach, gdzie kręgosłupy bolą. Chciały wyjść w plener, też można wynieść je w plener, uzyskać różną wysokość, jak tutaj widzimy, stawiliśmy. No i poprosiły o takie właśnie sztalugi. Do różnych, bo to jest do malowania, do różnych innych ich zadań też im potrzebne. Czyli jakby jeszcze jakieś potrzeby były, to tutaj się można do pani zwracać, czy do biblioteki, no bo na pewno jeszcze się znajdą jakieś... Na pewno, dla dzieci zawsze dużo jest tam potrzeba, żeby się rozwijały swoje umiejętności i wszystkie swoje hobby. Także oczywiście, można się zwracać i coś tam będziemy działać. Jak zapowiedział starosta, wkrótce zostaną tu także zainstalowane stojaki dla rowerów.